Oh man, well, hey, welcome to a fresh episode. Vondoag hab wie wada een special guest met ons, Ruben Dyck. Ekj jleew, een Deel von onse Tohiera woaren die kjanen. Du hast jlikj mol Eventos hia romjejäft, nich? Veleicht Cursos ooda waut von Finanzas Personales, nich oajch sennen? Jo, ekj jleew, ekj hab nu tweemol, waut ekj een Public Workshop haud un dan uk opp veschiedenste Städen mol waut. Okay. Un jeschauft, aun Kjoakjen aunjekomen, een Workshop jejäft. So, waut krakjt es daut, de Workshop? All right. That's basically, de gaunze Workshop sent 5 bat 6 Stunden, wua wie besonda äwa Personal Finances räden. Ekj jleew, aun de Finances nenn, jo, doa sent väle, väle Areas. Daut es een Dinkj, aus een Hauntoabeida met Jelt omgonen. Gaunz es waut, wan du nu selfst een Jeschaft ooda veleicht eene Farm ooda een Goaden hast. Un soo, waut ekj bat soo wiet aun disen Workshop ea noch oppjekomen sie, es, woo kaun een Hauntoabeida, waut een ea noch bestendjet Loon haft, waut haulf weet, waut siene Ennomen woaren sennen, woo kaun dee wies met daut omgonen, toom daut wieda rieekjen kaun un daut dee kaun financially uk een Wiedakomen haben. So, ekj wudd sajen, daut es ea noch, soo aus ekj säd, aun een Hauntoabeida jerecht, oba uk, ekj jleew, dee, waut daut mieeschte rutkjrieen, daut wudden junge Menschen sennen, junge Lied, waut aum Aunfank von äa finanziellet Läwen sent. Un oba ekj jleew uk, väle von de Hauptpunkten, waut wie derchgonen, dee sent werkjlich, dee sent fa irjentwäm. Ekj haud dise Wäakj actually, wia ekj opp eene Städ, doa wieren, ekj wudd sajen, dree Mana, waut ekj jrod soo hastich wudd denkjen, en es hastich 70, waut doa sauten un horchten. Un dan, aus wie derch wieren, dan säd ekj bloos, well, vondoag jleew ekj, wia daut goot jewast omjedreit. Un daut see wudden haben jelieet. Un dan lachten see bloos un säden see, no, doa wieren uk noch wada Principles mank jewast, waut see uk wada rutjenomen hauden, so. Okay, all right. So I'm guessing diene main clients wudden doch sennen veleicht jung befriede Lied. Kaun et sennen, daut foaken ver Befrieen jeft eena sikj nich soo väl auf met Finances, daut eena sikj nich soo väl Jedanken moaken deit. Un dan, daut foaken passieet, ah, nu hab ekj noch fa een Mensch to vesorjen. And now reality hits, wua ekj kaun sennen. Nu weet ekj nich mea, woo moak ekj daut aula balancing, daut ekj nich to kort kom een Moonat, nich? Un Yeah, definitely. Ekj wudd sajen, daut ekj frei mie emma wada, aus nu aun de Kjoakj ooda een Jeschaft, wan ekj daut see, daut doa, lot daut sennen aul 15 bat 18 Joa Junges un uk, jo, uk de Mejales metkomen. Dee, ekj denkj, wie haben krakjt aun daut, werkjlich onse Jugendjoaren, daut wie een bät doano sennen. Ekj weet, väle, dee, waut wie schaufen, daut woat dan trigj no Hus aufjejäft. Un soo, doa es eene jewesse Rent, waut veleicht jefodat woat, oba ekj woa uk een von sea väle, en de junge Joaren, waut dee vedeenen kjennen, dee hoolen. Un soo werkjlich en Prozentwies, ekj jleew, daut sent eenjemol dee Joaren, wua ons daut gaunz mieeschte Jelt kloa blift. Wua daut wudd gaunz leicht sennen, aunfangen opptosporen un fa diene Dreem reed to moaken. Un ekj wudd bloos aun mien ieejnet Läwen denkjen. Ekj vetal daut foaken en een Workshop, daut doa sent jewesse Dinja, wan ekj trigjgonen kunn. Aus ekj 18 wia, ekj koft eene Koa, daut jlikj wia nich onbedinjt, jo, daut wia een goodet Dinkj. Oba ekj koft fuaz een fein Soundsystem fa de Koa. Saut de Koa rims aun. Un ekj wudd sure moaken, wan de Wäakj jinkj derch wia, daut daut mieeschte Jelt, waut ekj vedeent haud, dan uk wada derch sennen. Jo. Veschiedne Restaurants foaren. Un doa ekj lota foaken äwa trigjjedocht, es, wan ekj doa wudd haben, waut von de Dinja, dän Soundsystem, jleew ekj, vekoft ekj lota fa dän haulwen Pries. De Rims krakjt daut selwje. Wuarom ekj en Restaurants nenjestoaken haud, daut wia wajch. Jo. Un doa ekj lota äwa jedocht, wan ekj daut aula toopjehoolen haud, bloos een Biespel fa een Bulot. Toom lota Hus buen. Soo daut, daut wudd aul sennen, aul een groota Schrett verwoats jewast. Un soo, ekj jleew, soo foaken passieet daut krakjt, waut du sajchst. Wie sent en onse Jugendjoaren, wie fangen aun to vedeenen, daut jeit scheen aun Jelt auntokomen, oba wie fangen soo foaken aun, waut emma wie vedeenen, daut bruck wie derch. Un dan moak wie Kjast. Un dan foaken es daut doa, eemol aul, nu betolen de Elren ons daut nich mea. Nu meent daut selfst Ätwoa kjeepen. Jo. Wesse kjeepen verhäa Kjleeda selfst, oba wesse fangen doa aun selfst Kjleeda to kjeepen, fa 20 Joa aul. Un dan opp eemol woa wie aun, wacht, nu deit daut doch nich gaunz soo leicht, aus ekj mie väajestalt hab. Un dan jlikj fangen wie ons aun Froagen to stalen, woo wudd ekj werkjlich selfst met mien Jelt omgonen? Jo. Un daut freit mie emma, wan 15, 18 Joa, wan dee aul kjennen väle von de Punkten lieren, väle lieren dee uk tus, aus doa sent jewesse Elren, waut sea zielbewusst äare Kjinja dise Dinja wiedabrinjen. Oba ekj woa aunfoaken, daut es een Thema, wie räden doa nich enne School von. De School lieet ons räakjnen. oba nich onbedinjt woo met Jelt omtogonen, un väle Elren uk nich onbedinjt. Un soo, dan komen wie, jo, foaken met weinich experiencia aun een Jelt moaken aun. Un lota kjikj wie trigj, Maun, doa haud ekj veleicht 4, 5 Joa, wua ekj haud kunt aul een Schoof Jelt oppsaven un met miene Dinja wiedakomen, waut ekj daut enne Tiet haud kunt weeten. Soo. Jo. Soo, wan dee kjennen mank komen, frei ekj mie emma. Un oba ekj jleew, junge Lied uk, like, dee, daut sent foaken, daut sat een gooda Grunt fa dien Läwen, wua du kaust Dinja endren. Un es daut nich uk krakjt de Numma eent Factor, wuarom Divorces passieren doonen, Scheidungen? Krakjt wäajen Jelt un Finances, jo? Jo, ekj jleew, doa sent väle Sachen, waut een Ehe bat däm Punkt brinjen kaun, oba Jelt gaunz fa sikj uk. Ekj hab daut Numma nu nich kloa. Oba ekj weet, doa sent gaunz kloare Nummasch, waut en Omfroagen dan jemoakt worden sent. Un daut Jelt mank von de hechste fief Themas jlikj es daut. Äwa waut een Ehepoa sikj uk strieden deit. Okay, jo. Un ekj laus actually aunfangs Joa een Buak äwa Ehe. Wudd ekj irjentwäm toroden, daut heet The Six Pillars of Intimacy. Un dee rät von dise sas Grundlagen fa eene jlekjliche Ehe. Un hee sajcht, eent von dee es krakjt Jelt. Daut een Ehepoa, daut daut een Punkt es, wua wie kjennen frie un op aus een Poa metenaunda räden. Daut Dinja nich plietsch sent, un ekj saj, jo, un ekj jleew nich, daut een Jeschaftsmaun brukt äwa aule Kjlienichkjeiten met de Fru räden. Oba doch, daut een Ehepoa weet, wua sto wie, woo väl Schult hab wie, woo woat met Dinja omjegonen. Un daut jratre Entscheidungen emma wada toop jemoakt woaren. Un ekj jleew, daut es foaken krakjt, wan doa nich äwa jerät woat, ooda veleicht eena es sea opp Spoaren un de aundra, dee brukt mea aus waut berät woat. Un besonda Plietscherieen sent, dan es et fuaz reed, waut doa kaun een Spekja sennen un to aundre Dinja leiden un Dinja eenjemol sea kompliziert moaken. Right, jo. Un anders, I mean, daut es noch daut gaunz aundre Thema lota, wan aunfangs Oafgoot aun de Kjinja wieda to jäwen, ooda woo daut endeelen es, daut sent, like, Jelt kaun nich bloos eene Ehe, oba een gaunzet Family Life. Jo. Un eena aundre Wajch entwäda halpen ooda soo toosaten. Jo. Jo, that's right. Soo, een Dinkj, waut du sajchst, wan du junk best, jo, un du vebrennst dien Jelt aula, nä? Un ekj denkj, de Fäa soo, okay, nu woa ekj mol jlikjen to spoaren. Oba dan opp eemol woascht du en, okay, nu kaust du nich mea von haben, nich? Diene Frind äten aula. Un entwäda du sajchst daut auf, ooda du moakst nich mea, nich? Sonda dien gaunzet Läwen es met die soo, die emma trigjhoolen. Jo. Ekj wudd veleicht soone Frind jehaut haben, dee wudden sikj never waut, jo, nich? Wua es de Punkt, daut du dien Läwen jeneeten kaust, nu daut du noch junk best, versus fa de Tookunft kjikjen? Ekj jleew, daut es wua ekj besonda Trubbel met hab, un ekj jleew, daut junge Menschen. Jo, daut es eene sea goode Froag. Ekj jleew, daut ekj sie noch selfst en een Läwen, aun een Punkt, wua ekj dän Meddelstrakj sie. Daut es, I mean, krakjt waut du sajchst, eena kaun, jleew ekj, no de aundre Sied äwafaulen un bloos spoaren un bloos emma denkjen aun de Tookunft, daut ekj well to Dinja komen un foaken veleicht to denkjen, daut wan ekj 65 sie, daut ekj dan woa noch een goodet Läwen haben, wua ekj weinich schaufen bruck. Un de Werkjlichkjeit es, kjeena von ons haft eene Garantie, aus wie woaren bat 65 komen. Un daut, waut wie toopjeschauft haben, noch to jeneeten kjennen. Soo, ekj jleew, daut es onbedinjt wichtich, die uk dän Rum jäwen, ooda de Frieheit, om uk Poat von daut, waut du aul vedeent hast, to jeneeten. Ekj jleew, een Dinkj, wua ekj veleicht wudd dän Meddelstrakj finjen, es, kaust du aule Moonat jewesset wajchlajen, daut du spoaren deist. Ekj wudd sajen, wan du nu moonatlich läfst un ekj hab väl met de Ramsey sien Material aul derchjeschauft. Un Ramsey sajcht emma, fa onjefäa vea von aule fief Marriages ooda Lied, dee wudden derch een Eheläwen soogoa noch en dis Point sennen, daut daut, waut ekj vedeen, daut bruck ekj gaunz. Vea von fief onjefäa. Daut es enne States, oba wan ekj hia en onse Jäajent kjikj, waut ekj soo wiet met daut jeschauft hab, ekj wudd sajen, daut sea waut eent es. Ekj kjrie Sinnowent betolt un bat näakjste Wäakj Sinnowent luag ekj aul, daut mien näakjstet Wäakjenloon aunkamt. Un soo, ekj jleew, daut wudd daut ieeschte sennen, kjikjen, okay, kaun ekj weens aule Wäakj, aule Moonat, wan ekj betolt kjrie, aul jewesset wajchlajen. Un uk von de aundre Sied wäajen uk kjikjen, sent doa Sachen, daut ekj uk, lot daut sennen, aule jewesse Tiet wäajen Sachen kaun doonen, waut mie scheen jeit. Ekj wia 2 Joa en eene Kjoakj, wua wie uk äwa dit räden. Un mie freid daut, doa wia een junget Poa Lied, un wie räden krakjt äwa dit, wua du finjst dän Meddelstrakj, daut du nich eene Persoon woascht, waut nich jietsich es un bloos aun daut Jelt fausthelt, oba uk eemol aul aus een Jugendlicha, soo doawäajen Dinja kjennen doonen, waut doa scheen gonen, oba lota uk krakjt soo goot met de Kjinja toop. Ekj sie nu opp een Punkt, ekj hab eene 11-joaje Dochta un een 9-joajen Sän, un mie es daut uk wichtich, daut wie toop aus eene Famielje goode Tieden haben, wua see lota kjennen trigjkjikjen un sajen, daut haft ons goot jegonen. Un soo, waut dise doavon räden, dise Kjoakj, daut eene Poa Lied, see säden daut sea foaken hab wie daut soo to hoolen, daut een scheen gonen mott ons onbedinjt kosten. Un dan räd hee doavon, daut see hauden sea foaken, waut see wudden sikj tus eefach Sandwiches moaken, ooda Burritos. Et kjeem väl billja, excuse me, sea väl billja aus wie no een Restaurant foaren. Un dan wudden see sikj dee metnämen, dan, see hauden eene Städ aun de Boaj, wua een bät Riefa derchjinkj, wua daut saundich wia, waut veleicht eene haulwe Stund von de Hus auf wia. Soo, hee säd, waut ons daut kost, es de Gas doa han foaren. Un daut Äten wudd wie tus sowieso han jemoakt, soo daut kost ons nuscht. Wie sent rutjefoaren, ons haft daut scheen jegonen, wie han met Kjinja toop een gooden Dach jehaut, oba weinich Jelt doafäa jebrukt. Un miene Fru un ekj räden doa eejentlich dit Joa von, wie deeden, wie hauden dit Joa ons 17-joaschen Kjastdach. Soo, dan säd wie, woa wie mol fa 2 Doag wajchfoaren, äwa eene Nacht. Un aus daut derch wia, dan kjikj wie bloos, okay, tweschen Motel, Restaurants, waut wie hia jedonen han, waut haft ons dit jekost? Un dan säd wie uk, daut es wieet jewast, oba wie hauden uk kunt krakjt bie ons rom veschiedne Dinja doonen, waut ons aus een Poa krakjt soo goot wudden han toopjebrocht, Tiet jehaut toom Jemeenschoft han, onen onbedinjt dise Som doa to brucken. Soo, ekj jleew, doa mott eena oppaussen. Un uk seenen daut, jo, eena kaun met Jelt een scheen gonen han. Un oba foaken uk onen Jelt, ooda met sea weinich Jelt. Ekj, bloos een Biespel fa een poa novios ooda waut emma. Daut es, ekj weet, fa ons om soo owes bloos buten gonen. Un unjam Stierenhimmel. Jo. Un metenaunda vetalen kjennen. Daut es, daut jinkj, daut jeit noch scheen. Nu es et met schwanda onen Kjinja, dee wellen metkomen. Oba daut wia eene scheene Tiet, wua wie daut kunnen gaunz auleen doonen. Un kost ons nuscht. Un soo, ekj jleew uk, nu de, daut es veleicht met sea väl Wieed noch nich väl Kloaheit jejäft. Soo, wan de Coffeeshops nu een kjlien bät ladja sent von nu wieda, dan weet wie wuarom. Jo. Ekj jleew, nu woaren mea Menschen aunfangen fa Walk to doonen. Doa sent uk interessaunte Omfroagen, waut dee moaken. Un waut dee soo wiet nu entdakjen es, daut Jelt moakt die mootich, soo wiet en daut diene Hauptneeds, ooda de Dinja, waut die fält, daut dee jedakjt sent. Well mol sajen, wan doa nu een Maun es un dee sitt, daut hee kaun nich fa de Kjinja Äten kjeepen. Well, daut woat dän schwoa un daut woat dän trurich moaken. Wan dee nu sitt, ekj kaun soo väl Jelt vedeenen, daut ekj kaun miene Kjinja unja een Dak han un ekj kaun dee Äten jäwen un en dee Hinsicht han, daut woat ons Freid jäwen. Oba dee sajen emma dolla, daut wan miene Dinja, waut mie werkjlich needich fält, wan dee ieescht doa jedakjt sent, von doa äwa, aus mie nu 1000 Pesos em Moonat äwabliewen, ooda aus mie 100.000 Pesos em Moonat äwabliewen, daut woat aun de Freid, waut ekj hab, woat daut aul nich een Unjascheet moaken. Jo, daut es fein jesajcht, es daut. Oba woo, jo. Woo wurscht du met aunfangen? Sajen, daut es eene Persoon, waut nich vesteit met Jelt omtogonen, waut dee veleicht een bät soo, es daut kjemt soo, bruck ekj daut, nä? Woo fangst aun? Fa soone Persoon. Okay. Doa sent een poa Sachen. Eent, ekj wudd sajen, daut gaunz ieeschte jlikj kaun daut halpen, eefach mol opptopaussen, wua es dien Jelt hanjegonen. Jo, daut es een Dinkj, daut hab ekj bie mien Voda emma jeseenen, wan dee em Jeschaft wia un waut koft, dan wudd hee bie de Till froagen no dän Receiver, waut dee em utprinten, un sikj dän metnämen. Ekj hab noch kloare Bilda, woo dee Sinowent emma tus aun dän Desch saut un aun dän Heft haud. Dan wudd hee dän Datum, wua daut Jelt fa jegonen wia, un de Som. Un dan, un waut daut deed, daut leet am een Moonat emma trigj, wua es ons Jelt hanjegonen. Ekj jleew, daut es een sea gooda ieeschta Schrett, wiels ekj hab daut von veschiedne Menschen beläft, daut sea, sea väl Menschen paussen goanich opp, woo daut Jelt jebrukt. Dee kjikjen foaken, ekj hab noch 500 en miene Jelttausch, dan woa ekj dit noch doonen. Mie jankat mie aun, well, wan ekj daut nu lijen hab, dan woa ekj daut. Oba dan es daut Joa derchjegonen un dan wundascht die, okay, ekj hab soo un soo väl vedeent, wua es daut anyway jebläwen? Woo väl haft mie daut Läwen jekost? Un wan een Mensch aunfangt, bloos mol fa eene Tiet lang opptopaussen, waut am daut Läwen kost, daut auleen kaun eenen grooten Unjascheet moaken. Wan du opp eemol seenen Menschen, jo, krakjt waut hia jesajcht woat, Mensch, ekj hab dit Joa 3500 Peso en Koffe nenn jestoaken. Ekj saj nuscht nich jäajen, dee woaren mie uk mol eemol bie feine Coffeeshops hia enne Jäajent trafen. Un mie daut scheen doa sitten un uk läsen un lieren. Oba foaken kjikjt eena, okay, ekj hab soo väl Kjleeda aunjekoft un veschiedenste Sachen. Dan opp eemol fangt eena aun äwa notodenkjen. Soo daut fangt eenem aun, doa to halpen. Un ekj jleew daut de näakjste Schrett, ekj see daut emma wada, veschiedenste Rädna schriewen äwa Thema Finanzen. Dee räden von de Wichtichkjeit von met een Plon schaufen. Un Enjlisch räd wie von een Budget, Spaunisch een Presupuesto, oba daut es een Dinkj waut ekj en miene Klauss emma rutbrinj, woo moak ekj een Plon? Un daut es, un soo wiet aus ekj kaun, aunfangen verop to kjikjen. Waut fa Dinja weet ekj, waut doa komen woaren, un mie fa dee reed moaken. Soo, daut es, eent es oppaussen, wua daut Jelt han jegonen es. Un dit es een gaunz näakjsta Schrett. Hia es daut okay. Ekj vedeen 3500 Peso de Wäakj. Ekj sat mie soo aun Tofel un moak een Plon. Woo well ekj dee 3500 Peso näakjste Wäakj endeelen? Woo väl woat fa Ätwoa gonen? Woo väl woat fa Gas gonen? Woo väl woa ekj fa aundre perseenelje Sachen brucken, waut mie fält? Un woo väl von daut wudd ekj jlikj wajch to lajen, toom waut ekj aunfang uk opptosporen? Un soo eefach doa een Plon moaken. Nu, daut woat nich emma fuaz utkomen, soo aus ekj mie daut väajestalt hab. Oba dan näakjste Sindach kjikjen, waut haft jeschauft, waut haft nich. Un dan äwa de Wäakjen doamet schaufen. Ekj hab Persoonen jehaut, dee räden von daut see sikj aule Wäakj 100 Peso lieen. Daut see komen aule Wäakj 100 Peso kort. Un ekj trof eene soone Persoon eemol enne Klauss un dan 3 Moonat lota fresch. Un dan säd hee, ekj hab bloos aunjefongen met een Plon nu to schaufen. Jo, eefach kjikjen. Ramsey, dee sajcht, jo, met een Plon schaufen, daut sajen, wua dien Jelt hangonen saul, un enne Städ wundren, wua daut hanjegonen es. Jo. Un soo, un dan säd dise Persoon, wie haben daut nu 3 Moonat jedonen, nu sent wie bie een Punkt, wua wie aule Wäakj 200 Peso wajchlajen kjennen. Okay, 200 Peso wajchlajen jiede Wäakj, daut woat die noch lang nich aule Trubbels fixen. Oba von een Punkt, wua du 100 unjabieescht aule Wäakj, nu wua du nu 200 spoaren kaust, bennen 3 Moonat, daut es een groota Schrett. Un mie wia daut väajet Joa interessaunt. Ekj wia väajet Joa opp dree veschiedne Städen. Ekj räd met dree veschiedne Mana, een Jeschaftsmaun, twee waut een Jeschaft hauden un eent waut een Farma wia. Un dee kjanen sikj nich jäajensiedich. Un oba jieda eena säd mie krakjt daut selwje. See säden, wan, nu krakjt aun Hauntoabeida jedocht. Wan see no äare Hauntoabeida kjikjen, see seenen een grooten Unjascheet tweschen dee, waut een Droom un een Plon haben, wua dee wellen hankomen, un dee, waut daut nich haben. Soo een Farma, dee säd, du, toom Biespel, ekj hab wesse Junges, dee komen fa mie schaufen, dee Droom es een feina Fia, dee Pickup kjeepen. Daut es waut, wua de Droom rieekjt. Jo. Soo doano läwen dee. Oba hee säd, ekj hab aundre, dee kjikjen väl wieda un dee kjikjen doano, wan ekj spoaren doo un rajcht met Dinja omgo, ekj kaun een Dach veleicht soogoa to mien ieejnet Launt komen un selfst akren. Un hee säd, daut es interessaunt, woo veschieden dee beid läwen. Un soo, ekj jleew eefach, aunfangen aul een Droom to haben un die to froagen, wua see west du met dien Läwen hankomen. Un daut sitt eena emma wada, disen Unjascheet. Un daut aundre uk, mien Onkel säd daut emma, ekj jleich daut emma, un daut haft mea jesajcht, oba läw met weinja aus waut du vedeenst. Un soo de Plon kaun die halpen, oba ekj jleew eefach, daut emma wada väanämen, daut ekj well kjeenmol aules brucken waut ekj vedeen. Ekj well mien Läwen doafäa enstalen, daut ekj kaun waut äwahoolen. Un daut jeit trigj no waut wie jrod äwa vetalden, soo nich mie nu nuscht nich jennen. Oba waut ekj uk emma wada hia es, dee Persoon waut finanziell wieda jekomen sent. Ekj weet, doa sent Utnomen. Eena kaun oawen un en dee Hinsicht han veleicht wieda komen. Oba Menschen waut sikj selfst oppjebut han, soo to sajen, nä? Waut ekj von dee aula hia es, daut dee han eefach väle Joaren Opfa jemoakt. Dinja oppjejäft, toom waut see wieda kjeemen. Un Trainer Ramsey, hee sajcht eenjemol, wan du nu soo läfst aus kjeen aundra, soo een aundra wia, wan du nu dolla spoasom läfst, dan woascht du aundasch uk soo läwen aus kjeen aundra. Soo, dan woascht du lota doafäa riewa kjennen. Wada, kjeena haft de Tookunft secha, soo ekj well mie nich nu aules proowen auftosajen. Right. Oba bloos een Biespel, ekj vetal kort met eene Persoon. Hee säd, daut see wieren, äare beste Frind hauden äa noch opp dän selwjen Level aunjefongen. Een poa von siene Frind, dee hauden sikj fuaz niee Pickups jekoft, dee haben Tooling aufjeschauft un veschiedenste aundre Sachen aunjegonen. Soo een groota Poat von äa Läwen, daut wia trigj no Payments jegonen. Hee haud sikj een elret Foatich jekoft, waut hee dan haud fa wesse 1000 Dolla kunt cash betolen. Un dan haud hee aunjefongen, enne Städ dise Payments doa to moaken, doa to spoaren. Hee säd, wan wie nu wieda kjikjen, 20 Joa wieda, hee es nu bie een Punkt, wua hee selfst wieet es, un sien ieejnet Jeschaft un aules em Dreien haft. Un siene Frind schaufen noch emma ut un dee moaken Toolings. Right. Un soo, daut es wada trigj. Du hast een Plon, wua du han west, du hast een Droom. Du stalst die dien Läwen doafäa aun, du sajchst die Dinja auf, toom waut du spoaren kaust. Daut es nich, daut dee wada Joaren nuscht nich goot gonen jehaut haft un soo wieda. Oba dee stalt daut doafäa aun. Soo, ekj jleew, daut sent een poa Hauptsachen fa een gooden Aunfank. Fang aun opptopaussen, wua dien Jelt han jeit. Nemm daut een Schrett wieda. Plon, waut du met dien Jelt doonen west. Dreem aul, wua west du die 5, 10, 20 Joa wieda seenen. Un stal die emma wada doafäa aun, daut du weinja brukst aus waut du vedeenen deist. Un daut es en onse Jäajent es daut schwoa. Ekj woa daut mank Jugent, junge Lied un uk bloos junge Lied aun. Daut es sea, sea leicht, emma kjikjen, waut de Noba kaun, right, waut de Noba haft, un dan daut soo notokomen. Un foaken, waut wie nich weeten, es, daut de Noba, dee haft Schult, daut es goanich aules dän sien. Un daut dee schlapt veleicht goanich soo fein aus waut wie doonen. Un soo, en dee Hinsicht aun opptopaussen. Un eefach, ekj jleew, doa uk disen Meddelstrakj finjen, lieren jlekjlich sennen met waut ekj aul ha un tofräd met daut sennen. Oba uk dreemen un doawäajen schaufen, toom waut ekj wieda kom. Oba nu waut ekj vedeenen doo, nich waut mien Noba vedeent ooda waut dee sikj oppborcht. Un daut es leicht jedonen un schwoa jedonen. Jo, es nich, I mean, uk schwoa leicht jesajcht un schwoa jedonen, sorry. Right, jo. Es nich uk schwoa, wan eena well veleicht een bät hecha sennen woaren bie aundre. Du weetst, ekj hab mie veleicht een bät schmocken Truck, ooda ekj hab mie dit ooda jant, ooda veleicht een bät Kjleeda, waut met diedre Marke sent, or stuff like that, nich? Waut nich werkjlich soon grooten Unjascheet moaken, oba waut eenem veleicht een kjlien bät hecha stalen bie de aundre. Daut eena dan wudd leichta Jelt uttolen, toom, ekj well doch fein sennen woaren, nich? Bie de Menschen. Jo, gaunz secha. Ekj jleew, daut daut spält eene groote Roll. Un nich bloos daut, es wan wie kjikjen, de gaunze Love Cells, wua emma, dee, I mean, wie sent aulawäajen, ha wie Love Cells. Aulsoo Facebook uk mea un YouTube. Un wie haben emma wada dise Bootschoften, waut de Welt en ons Läwen nenschmitt. Un waut sea väl jesajcht woat, es daut, trigj no waut wie ieescht jinjen, daut es aul von räden. De Welt sajcht emma wada, toom waut du kaust jlekjlich sennen, toom waut du die kaust goot feelen, fält die noch dit ooda jant. Right. Daut es de ieeschte Poat. De tweede Poat, waut de Welt nu sajcht, es, wan die daut jankat, du brukst nich doano luren. Du kaust daut nu holen un dan tolst daut lota auf. Un ekj well kloa vestonen sennen, ekj sie nich jäajen sikj Jelt lienen, toom met daut schaufen un daut investieren. Ekj jleew, doa soo, doamet väasechtich doamet omjegonen, oba doa kaun uk een bät Jereetschoft sennen. Oba waut wie vondoag aun väl seenen, uk junge Lied, es, wie lienen ons Jelt, toom een niedret Foatich kjeepen, toom daut nieeste Phone haben, toom no de Playa foaren. Daut sent aules Dinja, dee sent nich, de Playa, soo aus wie tus sent, es daut fuat. Daut Foatich, daut woat weinja wieet. Un soo, daut sent Dinja, wua eena sea leicht kaun proowen, met dän Näakjsten mettokomen, met de Jesellschoft, un onneedich väl Jelt tolen aun Interest ooda aun Dinja, waut weinja wieet woaren, bloos toom metkomen. Un ekj saj foaken, ekj jleew, daut kaun ons halpen, veleicht een poa Dinja eent, daut helt sikj jlikj, woo väl ekj em Läwen vedeen un woo väl ekj em Läwen toopschauf, doa woat noch emma wäa sennen, waut met mea haft. Un wan ekj daut Rad well seenen mettospäälen, ekj hab nu nich mol nu jeseenen, ekj weet, een poa Moonat trigj, dan wia Elon Musk noch de rikjsta en de Welt. Un dan switcht daut eemol äwa un daut haft nu een bät han un trigj. Soo, ekj saj eenjemol, bloos to Elon Musk kaun ekj daut nich sajen. Oba to aul de äwaje, jo. Jo. En een poa Moonat wieda kaun ekj Elon Musk daut uk wada sajen, daut doa sitt noch wäa, waut de mea haft aus hee. Jo. Right. Un soo, wan wie en daut Rad wellen nenkomen, doa woa wie kjeenmol Fräd finjen. Daut wie woaren spinnen un ons veschiedne Dinja aungonen un ons daut Läwen schwoa moaken. Daut es foaken uk, wua de Ehetrubbels aunfangen. Wäajens wie wellen seenen notokomen en de Schult un dan fangt de Maun aun extra sea doa to schaufen, om de Tolinj no to komen, dan hast nich mea Tiet fa de Fru un de Kjinja. Dan fangen dee aun, ontofräd to woaren. Right. Un doa sent veschiedenste Dinja. Un doa, ekj bruck mien Workshop foaken een Biespel. Aus ekj 18 wia, dan haud ekj een Wieet, dee kjeem een Dach met een gaunz nieen Pickup. Dan fruach ekj am, woo feelt sikj daut, een gaunz nieen Truck kjennen kjeepen? Mau krakjt soone Kjlia aus du hast un aules. Dee wia mootich, hee säd, daut feelt sikj fein un daut jeit scheen. Un ekj sie emma dankboa, ut sikj selfst kjeem hee fa onjefäa eene Wäakj wada trigj. Un dan säd hee, weetst waut, daut waut du mie latst fruachst, väl von de Freid waut ekj feel, dee es nu eene Wäakj lota stell soo wiet, wiet wajch. Un nu es daut eefach een Foatich waut ekj brucken doo. Un daut blift mie foaken setten, soo aus foaken jeft daut Niees, un krakjt en dän Uagenblekj jeft daut eene Freid, irjent waut Nieet kjeepen. Oba aul dee materielle Sachen, daut es nich eene Freid waut doa blift. Soo, daut es mie emma kloa, de eensje Freid un uk Fräd waut doa blift, dee kjenn wie eensich un auleen bloos bie Gott finjen. Soo, un ekj jleew daut jeit trigj no waut du sajchst, soo, wan wie bie Gott en een deepen Fräd läwen, dan moak ekj mie nich soo väl Sorjen waut de aundre von mie denkjen un to proowen un aunjeseenen doa to sennen. Soo, dan hab ekj Fräd en mien Hoat. Un daut kaun mie financially uk halpen, toom weise Entscheidungen nämen. Jo. Okay. Daut es eene feine Definition von daut. Woo väl wurscht du sajen saul, lot mol sajen, nu fang ekj aun, kjlien bät Tiet to lajen jieda Moonat. Hast du een bät een Prozent waut wudd fein sennen? Daut, aus ekj weet, aus ekj een kjlien bät aun de läaje Sied sie, woo väl ekj jieda Moonat wajchlaj, ooda aus ekj, sent doa Nummasch doafäa, ooda bloos woo väl emma ekj kaun, daut laj ekj Tiet jieda Moonat. Jo. Jo, doa sent veschiedne Perspektiven doaräwa. Ekj weet, Ramsey toom Biespel, hee es uk een Christ waut no de biblische Sied uk de finanzielle Sied kjikjt. Un wan ekj nich oajch sie, es daut hee waut eenjemol von 10, 10, 80 rät. Okay. Soo hee wudd sajen, läw ehrlich met 80 Prozent. Doo 10 Prozent spoaren un daut investieren, om daut wausen moaken. Un doo 10 Prozent jäwen, entwäda no diene lokale Kjoakj, no Missionsprojekte, eefach toom uk trigj no de Jesellschoft jäwen, wua du best. Un dan soo, aus du em Läwen mea vedeenst un wausen deist, dan wurscht du met de 10 un 10 uk toonämen kjennen, daut du veleicht bie een Punkt kjemst, wua du nu 15 Prozent spoaren un investieren deist, 15 Prozent jäwen un met een 70 Prozent läwen. Soone waut doa nich Christen sent, wudd ekj eenjemol uk eene änelje Räajel hieren, entwäda 80 20 ooda 90 10. Okay. Soo väle wudden leicht räden von een 10 bat een 20 Prozent proowen opptosporen. Jo. Un oba uk, obviamente, wan du weist met daut omjeist un daut aunfangt to wausen un du mea een Ennomen kjrichst, du kaust uk bie een Punkt komen, wua du veleicht kaust soogoa met een 50 Prozent läwen. Un een 30 Prozent spoaren un investieren un noch eemol een 20 Prozent jäwen. Daut es waut emma jieda eena sikj doa dan selfst entscheiden deit. Oba jo, met een 10 Prozent spoaren woat hee goot auntofangen. Un dan met daut dan wieda wausen. Soo saj wie mol, nu hab ekj fa mearere Moonat oppjespoat, nu hab ekj een fein Klompje Jelt tus lijen. Dise Froag hab ekj foaken jehieet, waut doo ekj nu met daut Jelt? Wua kaun ekj daut nenstäakjen, ooda wua kaun ekj daut vewieeten, daut et nich bloos, wan et bloos romlicht, daut frat Interest, Inflation, daut moakt weinja wieet, nich? Waut kaun ekj doonen, toom daut daut nich Valor velieren deit, oba daut ekj daut kaun veleicht, daut daut Jelt mea Jelt moaken deit? Jo. Daut es een gaunzet Thema fa sikj selfst, met investieren. Wäajens ekj weet, en miene Klauss saj ekj uk emma, bloos Jelt spoaren un daut lijen han. Oba ekj saj soo, Jelt spoaren, daut es eene utjetieekjende Aunjewanheit un een gooda Schrett. Oba daut nu bloos wua lijen han, krakjt waut du sajchst, es daut woat langsom weinja wieet. Soo, wie wellen seenen, daut daut Jelt uk wausen deit. Un oba daut es leicht to sajen, moak dien Jelt em schaufen, doo daut wua investieren. Un de Werkjlichkjeit es oba, doa es nuscht nich, wua wie kjennen investieren, waut nich met eene Jefoa kjemt. Un foaken es daut schwoa, okay, wua fang ekj met kjlandre Sommen aun? Daut es uk soo met irjent waut, ekj hia eena mol, dee säd, siene ieeschte Million haud hee schwoa toopjeschauft, de tweede wia leichta jekomen, de dredde wia aul meist von selfst jekomen. Wan du ieescht dree, ooda wan du ieescht 2 Million Peso ooda Dolla hast, om met schaufen, dan hast du aul väl, väl Opportunities. Un wan du 20.000 Peso toopjespoat hast, hast du nich deselwje Opportunities. Oba ekj jleew, een Dinkj es eefach kloa han, daut jiedet Mol waut du investieren deist, es doa eene Jefoa. Un waut mie soo wee deit, es en onse Jäajent uk, wie han hia kort dän Biespel von Tupperware beläft. Jocks, arras, doa en de spaunische Welt. Un aules Dinja von daut latste Joa. Un doa wieren aules änelje Sachen, wua een Mensch een sea huagen Interest doa vesproaken wort. Un soo väle wudden sajen, okay, dee säden, ekj saul investieren, un ekj hab daut hia nenjestoaken un nu woa ekj Interest kjrieen. Jo. Un dan es de Jefoa huach un dan kaun de schwoa toopjeschaufte Jelt spretzen. Daut deit mie emma wee. Jo. Un soo, doa wudd ekj eefach sajen, pauss no daut opp. Een Filter, waut ekj foaken bruk, es, fa waut fa een Som Interest kaust du en de Jäajent, wua du läfst, Jelt lienen. Soo, wan wie sajen, hia bie ons nu, ekj hab nu de latste Tiet nich kloare Nummasch, oba ekj weet, Menschen räden irjentwua tweschen een 12 bat een 20 Prozent un wua un waut. Okay, soo wie kjennen sajen, en onse Jäajent kaust du haulfwäajes fa 12 bat een 20 Prozent wua Jelt lienen. Wan nu soone aus Tupperware ooda Jocks komen un dee sajen, ekj kaun die opp dien Jelt 60 bat 100 Prozent Interest em Joa jäwen. Miene ieeschte Froag es, wan een Jeschaftsmaun sikj kaun fa 12 bat 20 Prozent Jelt lienen, wuarom wudd hee mie wellen 100 Prozent lienen? Daut moakt, tolen. Daut jeft, moakt nich, kjeenmol nich Senn. Jo. Soo, ekj jleew, daut es een gooda Filter, kjikjen, wua väl kjennen Menschen Jelt nämen. Un wan daut hecha jeit, daut daut roode Flaggen sent. Un dan oba uk opptopaussen, waut es daut, wäa sent de Menschen, waut hinja daut sent, waut fa een Väabilt han dee, sent daut Jeschafta, waut wie seenen kjennen, daut dee werkjlich sent un daut doa werkjlich doa jeschauft woat. Oba ekj jleew, doa sent veschiedenste Wäaj, wan wie sajen, eene Wajch toom Jelt wausen. Nich aule Maun haft de Gow doatoo. Ekj wudd sajen, daut es nich miene stoakje Sied, oba ekj hab Frind, waut daut han, daut es eefach met Dinja kjeepen un dan seenen wieda to vekjeepen. Jo. Soo, wan wie sajen, du hast 20.000 Peso lijen, doa hast du toop jespoat. Un du sitst, finjst nu irjentwaut, waut du kjanst, un du weetst daut, ekj kaun daut nu fa 20.000 Peso kjeepen, un daut es een billja Pries. Soo, du nutzt de Jeläajenheit ut, un lota vekjeefst du daut veleicht fa 25. Soo, du hast dien Jelt eemol romjedreit, un dee Wajch, ekj saj emma, de Jefoa es Dinja schachren, waut du nich kjanst. Jo. Mien een Frint, dee schachat Foatia, besonda eene Sort Chev Trucks, un dee deed goot doamet. Un ekj hab mie bloos frakjt, waut ekj doa wudd han jedonen, ekj wudd han väl to dia jekoft, un väl to billich vekoft un unjajebuat. Oba compra y venta kaun een Dinkj sennen. Ekj denkj uk, daut es uk veleicht een bät schwanda, oba wie han hia en onse Jäajent äwa däm uk emma mea oportunidades toom Launt kjeepen. Un äwa Tolinj. Un ekj jleew noch emma, Launt es eent von daut sechaschte, waut du romdreien kaust. Jo. Du hast daut Jelt investieet, oba doa licht een bät Launt, waut jlikj doaderch woat mea wieet woaren. Doa sent Omstend, wua daut kaun raufgonen, oba jlikj doaderch woat daut Launt mea wieet woaren. Right. Un soo ieescht emma wia daut fa een Hauntoabeida nich eene Mäajlichkjeit, oba nu komen wie en eene Tiet nenn, doa sent, opp eemol sent doa Utroops, wua Launt äwa Tientolinj vekoft woat. Un wua daut opp eemol uk eene Mäajlichkjeit es, wäa sikj aunstrenjt, daut dee aul kaun to een bät Launt komen. Jo. Un ekj räd gaunz kort met eenen, dee haud, bueno, doa wia dee sea väl bäta, wiels dee best en Real Estate. Oba ekj räd met eenen, dee haud waut Joaren trigj Leta jekoft opp Utroop. Dee vekoft dit Joa nu äwa twee Tolinj. Un wie räakjnen ons daut ut. Un joawies jeft daut dicht aun de 20 Prozent, waut sien Jelt jewossen haud. Wow. Daut woat veleicht lang nich aulawäajen opp de Som soo met Launt. Oba daut es eene Wajch. Un soo, daut sent Dinja, ekj weet, doa sent veschiedenste Mäajlichkjeiten, oba ekj kjikj emma een bät dolla, ekj jleew daut sechra, waut du aun diene ieejne Jäajent doonen kaust. Jelt opp Interest lienen, daut es uk eene Mäajlichkjeit. De Jefoa es doa uk eenjemol hecha. Doa es de Froag, waut wan du een Schwoaga ooda een Frint Jelt liest, dee kaun die daut lota nich trigjtolen. Jo. Waut passieet doa? Ekj weet jewesse, waut daut doonen, dee wudden emma Garantie aunnämen. Soo, ekj lie die veleicht 20.000 Peso, waut ekj toopjespoat hab, oba dan jefst du mie de Faktura von dien Foatich, waut de 40 wieet es. Jo. Ooda wan ekj aul mea äwa de Joaren toopjespoat hab, lie ekj die veleicht 20.000 Dolla, oba dan näm wie een 40.000 Dolla Lot, waut du hast, un wie schriewen daut soo lang opp mien Nomen. Un dän Dach, waut du daut betolt hast, jeff ekj die daut trigj. Daut sent een bät mea Garanties, daut eena, wäajens ekj jleew, doa es emma eene Jefoa. Oba, soo daut sent, ekj weet, I mean, soo aus ekj säd, daut es een grootet Thema, daut sent kort een poa Ideeen. Un ekj well bloos wada sajen, aules haft eene Jefoa. Un jeweenlich, je hecha de Interest, waut dee eenbeeden opp daut Jelt, je hecha es de Jefoa. Right. Un je leeja de Interest, desto leeja es de Jefoa. Doa wudd uk een bät een Filter sennen, waut ekj jlikj doa wudd kjennen aunwenjen. Okay, wudd uk noch eene Idee sennen, daut kjemt bloos hastich en mien Mente aun. Wan eena ieescht wudd veleicht waut sieekjen, waut die een kjlien bät een secheren Income Stream wudd jäwen. Un wan du dan noch wieda Jelt oppspoaren deist, dan daut en Launt nenn, wiels een Launt es soone Sach, daut es een, en Enjlisch wudd ekj sajen, illiquid asset, nich? Du kjrichst daut Jelt nich soo bosich rut. Jo. So, ekj hab mol jehieet, daut, ekj weet daut nich Dave Ramsey selfst wia, ekj well nich mea sajen, oba daut du ieescht proowst something to moaken, waut die haulf een Ingresos jeft, wua du emma Jelt nennstakjst, oba daut es Compraventa, por ejemplo, nich? Un wan du dan kaust haulf oppspoaren, dan proowen daut en Launt nenn, wiels daut es secha. So, dan hast du hia aul een bät, wua du nennstakjen deist, oba hia es daut leichta, daut du kaust velieren. Oba wan du hia dan mea Ingresos hast, dan kaust du daut en Launt nenn, un daut es een bät secha, daut du nich soo hastich woascht velieren, oba du kaust et nich soo hastich vekjeepen fa Cash, nich? Jo. Jo, onbedinjt. Ekj jleew, wan wie sajen, nu bloos hastich, nich met Launt, oba met aundre Dinja, Compra y Venta. Daut henjt gaunz doavon auf, waut von Joa. Oba du kaust die eemol, wan wie bloos daut Biespel brucken, du hast 20.000 Peso, du kjeefst waut un vekjeefst daut nu fa 25. Eemol es daut veleicht, daut du daut een Moonat doabie jehaut hast. Jo. Näakjstet Mol lenja. Oba daut kaun sennen, daut du bennen eenen Moonat 5.000 Peso hast vedeent. Nu hast 25, waut du kaust fuaz fresch wada moven. So, du kaust dien Jelt met Compra y Venta rajcht jedonen, bennen een Joa väl dolla romdreien. Ooda foaken romdreien. Daut daut bosja woat, aus waut daut Launt woat äwa Joa nu met Wieet rom noppgonen. De Jefoa es uk hecha, oba ekj hieed mol von eenen, ekj wudd sajen, väasechtich doamet omgonen, oba hee säd, desto jinja du best, desto mea Risiko kaust du noch äwanämen. Okay, jo. So, hee säd, een Mensch, waut en siene 20 bat en de 40 es, dee kaun noch mea Risiko äwanämen, wiels dee haft noch mea Joaren, waut dee schaufen kaun, un wan dee waut unjabieet, sikj daut fresch oppschauft. Jo. Saj ekj, wan wie bat en onse 50 komen, 60 gaunz besonda, dan komen wie noda bat de Tiet, wua wie veleicht wellen aunfangen notoloten met schaufen. Un dan woa wie aunfangen, de Jefoa met onse Inversiones uk aul wieda rauf to brinjen, wiels wan wie dan noch väl Spretz gonen, daut kaun ons soo toosaten, wan wie aul nich de Joaren un de Krauft haben, om daut onbedinjt soo hastich fresch trigj to schaufen. Jo. Un so, ekj jleew, daut onbedinjt, de ieeschte Tiet kjikjen, nu waut kaun ekj doonen, waut doa bosja romdreit un daut wausen moakt. Daut kaun definitiv utkomen. Un doa sent veschiedenste Sachen, wan wie sajen, ekj hab en de latste Joaren aulahaunt Sachen doa jehieet. Ekj hieed een von Anahuac, jleew ekj, dee vetald daut, daut see deeden äare Jewesse toop. So, waut eena nu auleen nich kunn, daut stalden sikj, stunden sikj een poa toop. So, waut see deeden, wia romfoaren un kjikjen, wua sent Letta, wua een Sign steit, wua een perseenlichet Numma bowen es, daut dee vekjeepen well. Dan wudden see een Dach romfoaren un sikj de Numma aul oppschriewen un dan jäajen Owent dee aula fonen. Un dan seenen, aus doa irjentwäa waut nu groots fa een gooden Pries gonen lat. Dan wudden see äare poa toop sikj daut Launt kjeepen, ooda daut Lot. Un hee säd, eenjemol wudden see daut soogoa noch en twee Letta deelen. Un dan opp een jieda Lot loten een natet Hus noppbuen. Un dan daut vekjeepen. Daut wia een Dinkj, wua see bennen een Joa deeden daut Jelt eemol romdreien. Un dan daut äwa een poa Tolinj dan aun irjentwäm to vekjeepen. So, daut wia een Dinkj, waut see hauden toop jedonen. Un doa wia uk een gooda Prozent, waut see en dee Hinsicht aun kunnen moaken. Ekj weet aundre, dee haben toom Biespel, daut wudd nu fa ons een Hauntoabeida kjennen talen, soo aus, dee haben een feinen Graushofäwa-Trakjta un een Trimmer jekoft. Un dan veleicht irjent een Jugendlichen aunjenomen, waut doa foat. Un äwa de Somma aundre äare Heu, ooda waut doa ladje Letta haben, dee wellen aufjehäft haben. Jo. So dan jeft hee disen Jugendlichen, so hee moakt dise Inversion en daut Jereetschoft. Car Wash haben wie uk jedonen. Moakt de Inversion en daut Jereetschoft, nemt een poa junge Menschen aun, waut doa ne Oabeit kjrieen. Un dan fangt et aun, so daut schauft doa, wäarent hee opp de Oabeit es. Un doa es werkjlich foaken, soo daut sent een poa Ideeen, daut es opp dän jieda eenen kjikjen, waut fa Jeläajenheiten sent doa en de Jäajent. Un väajet Joa laus ekj en een aundret Buak uk een Principle, dee wia mie interessaunt, dee säd, de gaunz baste Inversion, waut du moaken kaust, es en die selfst. Waut emma du wieda lieren deist. Daut well ekj aul jrod sajen, daut haben wie mie mol verootjejäft, daut es mie soo to Hoaten jegonen. Jo. Oba ekj well, daut es waut, daut wia actually miene Froag. Jo, investieren en die selfst, nich? Un dan en diene Skills, daut du bäta woascht en waut du deist. Wua ekj dan jinkj de Waunt raun foaken es, okay, nu sie ekj, hab ekj miene Tiet doa nenjespent, nu sie ekj goot aun, oba nu hab ekj nich dit, ekj kaun Menschen doa nich fa chargen, nich, waut ekj wudd sajen. Daut, veleicht mie jeit, wiels mie jeit daut sea scheen. Wie räden daut latste Mol met Walter Vogt doavon, nich? Okay. Daut jeit soo scheen, nich? Ekj jäw daut bloos fuat, nich? Un dan hab ekj Trubbel, Menschen actually fa to chargen, nich? Right. Somehow, daut es een Poat von mie, waut daut nich kaun, dän Mindset äwa switchen, nich? Ekj weet nich, aus du mol met soone Menschen hast must dealen. Jo, well, ekj wudd sajen, ekj jleew uk, daut daut aula schlajcht es, daut es een aundret Dinkj, wan ekj dise Klauss jäw, wie haben vea Grundloagen, waut wie derchgonen. Soo, plonen, spoaren, investieren un dan jäwen. Un ekj saj emma, wan wie bloos fa ons selfst strieden, un daut wie wiedakomen, un fa aules emma betolt nämen un bloos no daut Jelt kjikjen, dan woa wie uk nich werkjlich Fräd em Läwen feelen. Un soo, ekj jleew sea doaraun, daut ekj uk jewesse omsonst doo, daut ekj jewesse trigj no de Jesellschoft jäw. Un soo, ekj wudd sajen, een Hoat han, om noch mol Dinja fuatjäwen un soo. Ekj jleew nich, daut daut nu aules oajch es. Oba von de aundre Sied uk, foaken sent daut krakjt Formen von Denkjen ooda Aunjewanheiten, waut eenem financially trigjhoolen. Un soo, ekj jleew, doa kaun daut halpen, sikj eefach denkjen halpen, daut jieda eena, dee es daut wieet uk fa de Oabeit, waut hee deit, waut doa betolt woat to han. Un wan dän aundren daut wieda halpt, dän daut waut wieet es, daut dee eenem doa waut vejäwen kaun. Un daut es, wan ekj denkj, ekj hab bloos mol aus een Biespel, ekj deed krakjt met Dave Ramsey siene Organisation mol eene Certificación derchgonen. Un kaun daut hia frie sajen, de Certificación, dee kost 2000 Dolla. Un een poa Mol em Joa han dee een Event, dan kost dee fa 1200 kjrieen. Un daut es waut ekj dan deed, ekj told 1200 Dolla doafäa. Daut wia dan, daut wia Jelt, waut ekj doa must nenstäakjen, un een Schoof Tiet, om de Klaussen derchgonen. Soo, oba daut wia krakjt dit jewast, daut wia eene Inversión, waut ekj aun mie selfst moaken deed. Soo, met daut Jelt kofft ekj nich Launt, ekj hab nich Compra-Venta jedräwen, oba bloos selfst doa jelieet. Un soo vondoag dän Dach hab ekj daut to een Dinkj jemoakt, wua ekj daut Väarajcht hab, de Jeläajenheit om enne Jeschafta nenfoaren un met daut eene Klauss jäwen un fa daut betolt kjrieen. Un soo, un ekj vondoag kjikj, daut waut ekj doa mol investieet hab, daut es aul mearemol trigjjekomen. Un oba daut es, soo, ekj wudd jlikj derch, wudd ekj, waut wie foaken een bät doonen, wie sajen, okay, wäa daut kaun, fein gaunz fa de Klauss betolen, doa woa wie daut frie fodren, wan wie uk, wie haben ons aunjestrenjt, om daut reed to moaken. Un stäakjen Tiet nenn. Jiedet Mol, waut ekj eene Klauss jäw, daut es Tiet, waut ekj nich met miene Fru un Kjinja toop sie. Un soo, dan näm ekj doa waut väa. Oba wie wudden sea leicht uk, wan wie bie eene Kjoakj mol eene Klauss jäwen, een grooten Aufschlag jäwen, ooda uk entweschen, wan ekj eene Klauss jejäft, waut op es fa een Publikum, doa uk well ekj noch mol Menschen uk omsonst nenjenomen. Daut es waut ekj wist, daut dee kjennen sikj daut werkjlich nu nich leisten, oba dee fält daut. Un ekj proow met daut uk een bät doa dän Meddelstrakj to finjen, daut ekj selfst doano sträw wieda to komen, oba uk oppaussen, daut ekj nich bloos enne Jeltjie nenfaul un bloos fa mie selfst stried un daut daut nimma eent woat. Oba daut es uk, ekj jleew, daut es een Prozess, waut eena derch em Läwen lieet un selfst uk entdakjt, daut eena Tieden haft, wua eena daut bäta deit un Tieden, wua eena daut nich soo goot deit. Right. Soo, nu, some Menschen, waut veleicht soo interessieet, wan dee nu well mea von sennen, diene Klauss hieren, ooda even bloos mea lieren, wua steit daut un wua kjennen see hangonen? Hast du Numma ooda een Link ooda? Okay. Jo, I mean, ekj doo dise gaunze Oabeit doo ekj unja Scope Leadership. Daut es eene Company ut Kanada von Daryl Taylor. Dän kjanen entweschen uk aul väle Menschen hia un uk en aundre Jäajenden. Un soo, daut es eefach eene Website, scopeleadership.com. Un jo, doa wudd jie kjennen de Information kjrieen. Un uk, jo, doa es mien E-Mail, uk WhatsApp-Numma kjemt doa. Un soo, wie doonen, ekj doo dise Finanzklaussen, dee sent ekj emma wada wellens toom, entwäda enne Kjoakj ooda uk en een Business to jäwen. Soo, daut woat meamol daut een Jeschaft woat froagen, aus ekj well nenkomen eene Klauss jäwen. Soo, daut woat eene Wajch sennen. Un uk, ekj proow, Dit Joa hab ekj daut nich, wäajens veschiedne aundre Drockichkjeiten, oba ekj proow jeweenlich äwa de Somma irjentwua eemol uk bloos daut bekaunt to jäwen. Un uk ne Klauss, wua irjentwäa dan komen kaun, soo. Oba jo, de Website es veleicht uk gaunz leicht. Ekj weet nich, woo lota, veleicht kaun irjentwäa een Link doabie doonen, oba Jo. Jo, daut wudd goot gonen. Jo. Daut kaun ekj junt dan jäwen un dan es de Link doa, wua de Information es. Un dan noch ea wie oproopen, waut es een Dinkj, wua du daut sea leicht wurscht sennen toom Jelt spenden, wua de Budget nich soo enj es? Waut es daut Dinkj bie die? Motorcycle foaren. Nä. Jo, no, ekj hab nu miene Systems toom proowen opptopaussen. Oba wan et ieescht om de goode Motorcycle-Reis jeit, dan mott ekj mie soo met Ruben unjaräden, daut daut bie een Budget blift. Jo. Toom daut fair moaken, veleicht sell wie ons noch froagen, nich? Wua steit een Dinkj aun? Ekj jleew, fa mie haustich, daut wuaren Tools, fa mie wuaren daut Tools sennen. Okay. Tools un Bieekja aun sikj. Okay. Jereetschoft, Holtjereetschoft, ooda even this Software, Computer Software, ekj wudd leicht Jelt spenden aun soont. Okay. Un bie die? Jo, wrap up, ooda waut? Okay. Tiet toom schluten. Ekj jleew, jo. No, ekj wudd sajen, nu wua ekj, nu groot proow ekj nopp to komen met miene Jewicht, nich? Met mien Muscle em Gym. Soo, ekj wudd sajen, eent von de Dinja es Äten. Okay. Un wan ekj auleen läwen doo, un ekj kaun nich soo väl Tiet toom Äten moaken, wiels et noch leicht, daut doa noch väl Jelt en Restaurants nenn jeit, Okay. toom daut ekj mien Food aul aunkrieech, waut ekj soo. Jo. Soo, daut es eent von de Dinja. Ekj docht, du wurscht sajen Ribeyes, toom de Protein. Goot, wua sikj noch Ribeyes un Salmon. Dee hab ekj mie soo oft äten. Toom een kjlien bät mea äwabliewen, een Moonat, toom. Jo. Yes, sir. Ekj jleew, wrap it up. Jo, ekj jleew, jo. Alright. Dankscheen fa komen. Ekj hab aul jelieet un sea väl Information. Mott eent waut aula woaren kjennen aunwenden. Jo, nu hab wie de 20%, nu motten wie de 80 noch doonen, nich? Jo. Jo. No, dee, uk em Jäajendeel, välmol dankscheen fa de Jeläajenheit. Un ekj saj foaken aun een Enj von de Klauss, jie woaren nich aules en Denkj hoolen, waut wie vetalt haben. Oba wan doa veleicht een Hauptpunkt es, waut die wichtich jewast es, waut du soo denkjst, daut es eent, waut ekj kaun aunfangen auntowenden, jo, waut een Unjascheet moakt. Un doa wudd ekj hia krakjt daut selwje sajen. Veleicht es een Dinkj, waut die en dis Podcast oppjedocht es. Nich daut nu fuaz proowen aula no to komen, oba wan du aun daut eene Dinkj schaufst, daut woat die aul wieda brinjen. Soo. Alright, välmol dankscheen fa diene Tiet un dan seenen wie ons näakjstet Mol. Jo, habt eene goode Wäakj. Jo, gracias.